Arsebispu Metropolitanu no Bispu Dioseze Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, reinaugura Igreja Parókia Nossa Senhora de Assunção, Same. Reinaugurasaun Igreja Nossa Senhora de Assunção hala'o kinta-feira, loron 30 fulan Dezembru, tinan 2021. Hafoin reinaugurasaun, kontinua kedas misa dahuluk prezide husi Arsebispu Metropolitanu Dioseze Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB. Iha nia omilia, Amu Bispu husu sarani sira atu moris iha unidade no dame nia laran. Sinu kedas foun iha tempu Natál. Ne'e sentidu saida ba ita? Simu madeira foun, ne'ebé ita hein iha tempu tinan haat nia laran. Madeira foun iha tempu Natál, signifikadu, sentidu ba ita sarani, liuliu ba sarani parókia Same nian ne'e katak sá. Ida mós ita sarani atu aprende iha Natál ne'e, aprende atu haraik an ba malu, simu malu, rona malu, mak ita bele iha pás, mak ita bele iha domin, mak ita bele iha unidade. Bispu Virgílio mós felisita, ho haksolok tebes hamutuk ho sarani Postu Administrativu Same, hodi simu uma-kreda foun. Aleinde ne'e, Administradór Munisípiu Manufahi, Arantes Isaac Sarmento hateten, reabilitasaun hahú iha loron 7 fulan Agostu tinan 2017, to'o loron 12 fulan Jullu tinan 2021. Konstrusaun igreja ne'e realiza husi kompañia Dane Star, ho osan dolar amerikanu 337.000 liu. Imi mós hakarak hato'o katak projetu konstrusaun ba iha renovasaun igreja parókia ida-ne'e, i halo iha 7 fulan Agostu iha 2017. I to'o iha fulan 12, fulan Jullu, tinan 2021. I mós ho nia orsamentu 337 mil e tal. Iha projetu ida-ne'e, kuandu iha tékniku sira husi ADN, i haree katak iha item balu, item balu ne'ebé presiza atu aumenta. Item sira ne'ebé mak presiza atu aumenta, ho ninia orsamentu adisionál. Orsamentu adisionál ne'ebé maka ho por volta 15 mil. 15 mil ida-ne'e la sufisiente. Tanba hodi bele atende buat balu ne'ebé maka presiza tebes. Liuliu sound system ba iha igreja, i mós ba kapela ne'ebé maka presiza atu aumenta tan ba ida-ne'e. Maibé tuir informasaun, presiza tan orsamentu balun atu kompletu konstrusaun balun iha área igreja. Husi Manufahi, Luis Casimiro Lopes hato'o reportajen.